Si, nos a manda pidi un reunion públiko riba e tópiko aki, mañan djamars e reunion ta tuma lugá. Nos a keda asombrá si nos tuma nota di e akontesimentunan, ku bo ta haña un stuk kaminda ku Kolegio Ehekutivo tin e intenshon en todo kaso òf en todo kaso posiblemente kaba a duna un gedoogbeschikking na Chogogo mondeling, kaminda ku nan ta permití nan pa hasi kosnan ku eigenlijk nan mester di vergunning p'e, ku ta entre otro un plama santu artifishal, sin ku esaki tin muraya, bo mester un permit pa bo plama santu überhaupt. E echo ta ku irespekto di tur e detayesnan, un desaroyadó asina sa fo'i 3 aña pasá dia ku nan e tereno, kiko ta e lei i reglanan mester kumpli kuné. Ta imposibel ku riba dia 7 di novèmber bo ta manda un petishon pa un pèrmit, anto ora bo ta verwagt pa 1 di desèmber bo mester tin esaki, anto bo ta haña ku un kolegio ehekutivo ta bai kontra di tur lei, tur regla pa duna un pèrmit bokal na e personanan aki pa sigui ku e trabounan ku tin. Di ku esaki ta dañino, na e momento ku bo ta hasi bokal, unu, e ta keda skondí, dos, e hendenan ku tin un interes òf en todo kaso esnan ku ke hasi bezwaar no por hasi esaki, ku bo ta haña bo ku posibel dañonan i risikonan pa nos naturalesa. Awor, mi sa ku na Boneiru tin sierto gremionan tambe ta bisa bo si, pero e lei naturalesa riba sierto área ta primi hopi. Bo sa ke kos ta ku na final di dia ke turismo ku Boneiru tin di divers, entre otro, un di e kosnan ku ta hasi Boneiru úniko ta netamente koral ku nos tin. Ta pasobra nos tin naturalesa, e lei naturalesa nan pa protehá esaki. Pió ainda, mesun kolegio tambe a invertí entre otro den un kloaka, un sistema di kloaka multimillonario pa protehá koral, pa evitá ku nos riool, nos awa sushi ta bai laman. E mesun kolegio aki proponé aña pasá pa nos subi kuenta di awa di kada un siudadano na Boneiru ku 80%. Ke men e persona pober ku no ta haña un minimumloon, ku no ta haña un sosial mínimo, tin ku bai paga pa protehá koral, pa asina ku e spera ku turistanan ta bin, nan tin ke nos ekonomia, nos ta haña trabou, nos por move, etcétera. Nos tin un bibá. Ku tur esaki bo ta hasi, bo ta bai kobra den perpetualidat, ke men pa te ku dia nan muri, e persona biba na Rincon, humilde, ku ta haña su penshun di 600 dòler ei, tin ku bai paga pa kloaka, pero un desaroyadó ta yega, anto ora un lei o un regla ta konta p'e, anto el a kibra tur e koral, ku e señor humilde ei tin ku bai paga pa su bida.